Masana bwino, ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lapempha kuti anthu asamangokhulupirira zina zilizonse zomwe ena akumati achita kafukufuku mdziko muno. Anthu a mdziko la United States of America lero akuponya voti yosankha president watsopano. Ndipo nthambi yoona zakafukufuku mu unduna wa zamalimidwe ya Chitedze Research Station yachenjeza kuti mbewu zina zamakolo zitheratu ngati alimi salimbikitsidwa kumazilima. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Boma lapempha kuti anthu asamangokhulupirira zina zilizonse zomwe ena akumati achita kafukufuku mdziko muno. Boma lati kupewa kukhulupirira izi ndikofunika kwambiri popewa bodza, makamaka pa nthawi ino yomwe Amalawi ayamba kukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu akuyankhula ndi mtolankhani wathu Charles Pensulo. Nthawi imene tikupita ku chisankho ndiyofunika kuti Amalawi akhale oyang'anitsitsa kwambiri. Kumatuluka maripoti ambiri, kumatuluka makafukufuku, kumatuluka ena nkhale kutulutsa zichewa ngati mauneneri amene sitikunena zokuti kulibe mauneneri kapena makafukufuku amene ndi olondola, koma mudzaona kuti zina zimakhalapo zambiri zimene zikhoza kusokonezanso kaganizidwe ka Amalawi, zikhoza kusokonezanso nkhale mtendere wa mudziko. Ndi nkofunika kuti makafukufuku azibwera, maripoti azibwera, kaya mauneneri azibwera, koma nkofunika kuti pamene tikuyang'ana zimene zija tizikhala anthu oyang'anitsitsa. Angereza amati mwina "reading between the lines", kuonetsetsa kuti kodi amene akupanga kafukufuku uyuyu anali ndi cholinga cha mtundu wanji? Futi kafukufuku aliyense amakhala ndi cholinga, amakhala ndi mafunso amene ufuna ukafunse kuti mupeze mayankho kufunso limenelo. Ndiye kuti tidziyang'ana chimenecho, analinga chani, amafuna kuti apeze chani pakutha pa tsiku, cholinga. Ifeyonso tikhale anthu akuti tili ndi mitu yathu, timaganiza, tisapange zinthu chifukwa wina wake wangonena, koma tidzipanga zoti zikuzothandiza kupewa kubweretsa chipwirikiti mdziko. Phungu wa nyumba ya malamulo ku Zambwe mboma la Rumphi, Yona Mkandawire, wauza Malawi kuti adzaperekenso mwayi kwa President Dr Lazarus Chakwera woti apitirize kulamulira dziko lino pa zisankho za chaka chamawa. Iwo anena izi ku Rumphi pomwe mayi wa dziko lino amatsekulira ndi kukhazikitsa zitukuko zina mbomalo. Musase Cheyo walemba ripotili. Yona Mkandawire, yemwe ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo woyima payekha kuzambwe kwa boma la Rumphi, wati boma lomwe lilipo pano motsogozedwa ndi Dr Lazarus Chakwera lakhazikitsa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Amkandawire ati Amalawi asiye pambali nkhani za ndale ndipo ayamikire ntchito zabwino zomwe boma likugwira. Pothirapo ndemanga, wapampando wa chipani cha MCP chigawo cha kumpoto Kezi Msukwa wati boma likugawa zitukuko madera onse mofanana. Chifukwa vision ili pano yawika Madam First Lady, vision iyi ingapangika chaka chimodzi kaviri ayi. It has to continue. For us to continue with Sister Beck, Sister Beck is a friend to the First Lady. She didn't just come from the blues. She's a friend to the First Lady, and then for her to continue being here, as the MP has said, let's give the support to His Excellency the President Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Akulawisikira chalo chose makola chomene kuchitipa sono nthena msewu uli mkati wa Ilomba kutako ku Tanzania, tiuzenga madaiki, tazenga ma police houses all over. Ananga President ampasani vichi, tiyeni tiwongenge. Let not politicians wafume pano na ukakhala panyake, because there is social media, wasiyapo ngwaboza wakhala wakapayekha nokuyapa achakwera manje vichi, Chakwera vichi, yayi. Tiyeni tiwongenge, wanangwa. Adindowa ayankhula izi pomwe mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera amatsekulira sukulu ya sekondari yomwe yamangidwa mwapamwamba komanso ntchito yomanga koleji ya amayi ku Rumphi. Musase Cheyo, MBC, Rumphi. A National Youth Council of Malawi apempha achinyamata mdziko muno kuti atenge nawo mbali pa chisankho chomwe chichitike mdziko muno chaka chamawa poyimira mipando yosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Youth Council of Malawi, Ernest Mangani, wapereka pempholi pa msonkhano omwe. Bungweli linakonzera achinyamata achisilamu ku Blantyre. Kafukufuku wasonyeza kuti anyamata ambiri alibe maudindo autsogoleri, kuphatikizapo ku Nyumba ya Malamulo, zomwe ati ndizodandaulitsa. Iwo akufotokoza. Apopo a NYCOM sanalakwise ndithu. Ifeyo nthawi zambiri timakhala tikukamba kuti iyayi, achinyamata ndi atsogoleri apamawa, koma zenizeni zake nzoti achinyamata mwina kuthekera kwawo kuli lero, chifukwa nyonga zilipo, mwinanso nzeruso zilipo panopa, komanso zomwe amaona achinyamata anzawo akuziona panopa, nde iwowo atha kukhala ndi kuthekera kwabwino kuposanso mwina achikulire kuti apange akonze mavuto omwe akuona achinyamata. Nthambi yoona zakafukufuku mu Unduna wa Zamalimidwe ya Chitedze Research Station ku Lilongwe yachenjeza kuti mbewu zina zamakolo zizimirira kapena kutheratu mdziko muno ngati alimi salimbikitsidwa kulima zonse zamakolo ndi mbewu zamakono zomwe. Wanena zimenezi ndi mkulu wa Chitedze Research Station, a Laurent Pungulani, pa chionetsero cha mbewu zamakolo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mbewu zamakolo ndizofunikira kwambiri kamba kuti akatswiri za sayansi ya malimidwe ndi kumene amatengako zina zofunikira pofuna kupanga mbewu ya makono. Koma panopa anthu ambiri, ngakhalenso alimi, amayiona mbewu ya makolo ngati siyofunikira kwenikweni, atikamba kuti siyopindulitsa kwambiri pa ulimi komanso simapereka zokolola zochuluka. Koma polankhula ku Lilongwe pa chionetsero cha mbewu zamakolo, mkulu wa malo ochitirako kafukufuku wa zamalimidwe a Chitedze Research Station, a Laurent Pungulani, ati nkofunika kuti alimi alimbikitsidwe kulima zonse, zamakolo komanso zamakono, kamba kuti kulephera kutero ndiye kuti mbewu zamakolo ziferatu mdziko muno. Pamenepa Apungulani analangiza alimi ang'onoang'ono kuti apitirize kulima mbewu yamakolo kamba kuti imakhala ndi michere yofunikira mthupi la munthu komanso imatha kupirira ku matenda osiyanasiyana. Ngati boma, I think lidakhazikitsa ndondomeko yonetsetsa kuti mbewu zimenezi zisasowe. Boma lili ndi ofesi yapaderadera imene imayang'anira kasungidwe ka mbewu zamakolo. Choncho ntchito imene akupanga alimiwa ithandizira koposa ofesi imene imaonetsetsa kuti mbewu zamakolo zisasowe, imene timayitcha kuti Gene Bank. A Emily Mphanzi ndi wapampando wa bungwe la Rural Women Assembly, lomwe akuti lili ndi mamembala oposa 2000 m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kwenikweni maboma 23, amene akuwalimbikitsa kulima mbewu zamakolo pofuna kuziteteza kuti zidzafike m'badwo ukubwerawo. Ifeyo ngati azimayi a Rural Women Assembly, zimene tikupanga kuti mbewuyi isaferetu. Mukuiona mbewuyi kuti ndi yakalekale imene anatisira makolo yathuwo. Timankati tipatsirana, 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 ndipo apapa titaona kuti tikufuna kuti tifalitse dziko lonse la Malawi kuti lokola mudziwe, nchifukwa chake tabwera poyera. Ndipo kumidzi kumene tikuchoka, kumene tikukhala, timankanso tilimbikitsa kwa alimi anzathu osiyanasiyana kuti azilima mbewu imeneyi yachilokolo kuti isafe. Monganso panopa mukuona kuti tili maboma osiyanasiyana, ndiye kuti aliyense kuboma lake kumene wachoka akugwira ntchito yolimbikitsa mbewu imeneyi yachilokolo. Akatswiri ambiri azamalimidwe amanena kuti ngakhale mbewu zamakono ndi zofunika kwambiri pa ulimi wochita ngati bizinezi, mbewu zamakolo nazo nzofunika, makamaka pa nkhani yopititsa patsogolo madyedwe abwino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tikumbutsane mitu yake. Boma lapempha kuti anthu asamangokhulupirira zina zilizonse zomwe ena akumati achita kafukufuku mdziko muno. Anthu a mdziko la United States of America lero akuponya voti yosankha president watsopano. Ndipo nthambi yoona zakafukufuku mu Unduna wa Zamalimidwe ya Chitedze Research Station yachenjeza kuti mbewu zina zamakolo zitheratu ngati alimi salimbikitsidwa kumazilima. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Kawirikawiri mnyamata amene anakhalapo ndi mwana, anabereka mwana ndithu, amatha kukwatira mtsikana amene sanaberekepo mwana. Koma mtsikana amene anaberekapo mwana kuti akwatiwe ndi mnyamata osabereka mwana, kumakhalatu zolankhula zambiri m'makwalalamo. Kodi zimenezizi ndizoona? Mnyamata wina wake anachokera kuchanko, kungomaliza kuchanko kwake kuja anapeza kuti akukwatira mzimayi wana 4, koma kwawo mamuna uja anakanitsitsa ndithu kuti ife sitikufuna kuti ukwatire mkazi ameneyi. Timutenge mtsikana woti wagwiriridwa, mtsikana ameneyi pogwiririra paja iyeyo mwina mukukhala mwake amazisunga ndithu, koma this case yomugwiririra yachita lead kuti mpaka iye apeze mimba. Ine atakhawa ine sindilola, ndipo sindingalole atenge mtsikana amene alibe mwana. Mnyamatayo samakakhala ndi mwayi wokalipira mwana umpeza. Azimayi matidziwa, ine mwana wangayo, ine mwana wangayo, wayiwala kuti ndi chikondi chimene champangisa mnyamata kumkwatira uyu amene wabwera kali ndi kathumba kake ka 50. Ngati amukonda ameneyoyo. Ndi ameneyoyo. Ndi ameneyoyo. Koma tinene zona, trust sikhalapo. Pana folopo ukumva ndi mwana woyamba abambo ake ena, wachiwiri ena, aphiri angozo onse ali muti achisale ndi wakoya kukalowa pa nambala 5. Azimayi pamenepo posizoonayi. Tsiku ndi tsiku nkhalango zathu zikusakazika kamba kodula mitengo, poti anthu ochuluka akudalirabe nkhuni ndi makala pophika ndi kutenthetsera zinthu. Cyclone Freddy zimene anapanga, miyandamiyanda ya anthu inamwalira. Chimenechi nkusonyeza kuti palibe mtendere pakatikati pa munthu komanso ndi chilengedwe. Kafukufuku osiyanasiyana anapeza kuti ngati mungamagwiritse ntchito njira zamakono zophikira ndi kutenthetsera zinthu, mukhoza kuchepetsa ndi theka mulingo wa nkhuni kapena makala amene mumayenera kugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku pophika. Ichi nchifukwa chake mabungwe a SEPA, CISONECC ndi Oxfam, kudzera mu thandizo la ndalama ku bungwe la European Union EU, anakhazikitsa ntchito kapena Promoting Equitable Access to Clean Energy, Peace Project pa Chingerezi, yomwe ikulimbikitsa anthu mdziko muno kugwiritsa ntchito njira ndi zipangizo zamakono zophikira ndi kutenthetsera zinthu. Imakuchita matumba awiri ndili pamene popo iyene 36,000, pamene apapa ndiye kuti ndikuononga chani 18,000 mwezi watha. Nthambi ya MBC yokonza mapulogalamu achitukuko ya DBU idzikupatsirani mapulogalamu apadera ofotokoza ubwino wa njira zamakono zophikira komanso komwe mungagule zipangizozi. Akhoza kuimba pa 321, pamene akapezapo nambala yakumera. Lachitatu lililonse 5:30 madzulo. MBC, inspiring the nation. Takulandiraninso ku nkhani zathu, ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti kukhazikitsa kwa galimoto zoyendayenda zopereka thandizo la chipatala za Global Fund akuti kwathandiza kuti anthu omwe amakhala m'madera ovuta kufika adzilandira thandizo la chipatala komanso kuyeza matenda a anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno. Pomwe a MBC anakafika ku Karonga, apeza kuti galimoto zoyendayendazi zikupereka thandizo la matenda ochuluka kupitirira mmene amayerekezera. Eunice Zovu akufotokoza zambiri. Kudwala matenda osapatsirana monga kuthamanga kwa magazi kapena shuga zimaoneka kuti ndi matenda omwe anthu amadwala m'matawuni kamba kodya nyama yochuluka, mafuta ochuluka komanso mwina shuga. Koma kumwalira kwa anthu ndi matenda akuthamanga kwa magazi kapena matenda a shuga sikukuchitika m'madera a mtawuni okhaokha, zomwe zikuonetsa kuti vutoli likhoza kupezeka kwina kulikonse. Pomwe tinafika m'boma la Karonga kumalire a dziko lino ndi Tanzania, tinapeza kuti kumeneko anthu odwala matenda ngati amenewa ndi ochuluka kumadera akumidzi. Malingana ndi mkulu oyang'anira chipatala choyendayenda, Mobile Diagnostic Van Unit, m'boma la Karonga, a Mike Gopani, akuti anthu akupeza mwayi woyezetsa kuti adziwe mmene matupi awo alili malingana ndi kubwera kwa chipatala choyendayenda pa galimotochi. Chipatala ichi so far ndikuzoona kuti chatumikira wanthu pafupifupi. Kupitilira 27,000 amene atha kufikiridwa ndi kufufuzidwa za matenda osiyanasiyana, kuphatikizapo TB, khate, BP, sugar ndi zina zoterozo. Pa anthu amenewo tikuzoona kuti anthu 40 pafupifupi anapezeka ndi matenda a TB ndipo anathandizidwa moyenera, ndipo ena akulandira thandizo pakadali pano lotani, loyenerera. Ndipo sizokhazo ayi, pafupifupi anthu okwana 127 olupitirapo tinapeza ndi matenda chani, tinapeza ndi ma BP zokwera kapena ya ma BP zokwera kapena kuthamanga kwa magazi, kumene chili chinthu chimodzi chimene chikupha kwambiri anthu mu dziko la Malawi lino. So chikuthandiza kuti anthu tikapeza mwamsanga choncho tatumize zipatala zapafupi, tikatumiza nawonso alandire thandizo mwamsanga kuti athe kukhala ndi moyo chani, wamphamvu ndi wathanzi. A Emmanuel Kalambo ochokera m'mudzi mwa Mwahoweke kwa mfumu yayikulu Kyungu anadwalapo matenda a TB, ndipo iwowa anachita mwayi kuti anawayeza pa chipatala choyendayenda cha galimotochi chomwe chinafika kwawo komwe nkutali ndi chipatala cha mboma la Karonga. Nthawi inake mmuzi mwathu munazabwera alangizi a zaumoyo, anazatifotokozerapo za matenda a TB akamabwera, zizindikiro zake mmene zimakhalira. Ndi ndinazamva kuti zinthu zija amafotokoza anthu aja zimene ndikumva, ndimamva kuphwanya m'miyendomu komanso kumamva kuziziranso kwambiri. Nthawi zina nkagona usiku ndimatuluka thukuta kwambiri. Ndi siku lina ndinangowauza akazi anga zoti munthu ine ndinyamuke ndipite kuchipatala ndikayezese chifukwa cha TB. Zimene ndikumva papa ndi zomwe zija anatifotokozera aja alangiza za umoyo. Ndi ndinanyamuka ndinabwera kunoko. Chipatala choyendayenda cha pagalimotochi ankachikhazikitsa kuti adziona matenda monga malungo komanso chifuwa chachikulu cha TB, koma pakadali pano akuti chipatala chimenechi chikuthandiza matenda osiyanasiyana, monga momwe akufotokozera a McDonald Kwayitana omwe ndi mkulu woyang'anira pa chipatala cha Karonga. Amatithandiza ndi mankhwala a HIV, TB komanso malungo. Mungotsindika nditha kunena zoti mankhwala amene awa samakhala out of stock pa chipatala pano, pamapezeka ndithu. Njira ina yachiwiri ndi ma equipment, zipangizo zogwirira ntchito. Anatithandizako ndi zoyezera chifuwa chachikulu chimene chimatchedwa GeneXpert mchizungu. Anatithandizako ndi ma microscope amene ali katundu uyo timaonikira tizilombo tosiyanasiyana. Komanso njira ino yomaliza imene akutithandiza kwambiri a Global Fund ndi upangiri kwa anzathu ogwira ntchito. Chipatala choyendayenda cha galimoto, Mobile Diagnostic Van Unit, ndi imodzi mwa ntchito zikuluzikulu zomwe akupereka thandizo ndi a Global Fund mothandizana ndi a World Bank. Zipatala zimenezi akuti zilipo 12 m'maboma osiyanasiyana mdziko muno, kuphatikizapo maboma omwe ali kumalire a dziko lino ndi mayiko ena. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe loona za anthu aulumali la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA, lapempha anthu mdziko muno kuti athandize anthu aulumali popikisana nawo mipando yosiyanasiyana pa chisankho chomwe chikuyembekezeka kuchitika chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la FEDOMA a Simon Munde wanena izi ku Blantyre pa mkumano wa mabungwe omwe amagwira ntchito zothandizira kulimbikitsa ufulu wa anthu olumala mdziko muno. Charles Pensulo walemba ripoti. Mkumanowo wachitika pomwe dziko lino likukondwerera mwezi wokumbukira anthu aulumali, ndipo kumkumanowo Amunde anati pakufunika kukhazikitsa njira zothandiza kuti anthu aulumali akhale ndi mwayi wotenga nawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Iwo ati anthu aulumali ali ndi kuthekera kochita nawo ndale ngati atapasidwa mpata okwanira. Ndikuchiona kuti nchinthu chokoma kwambiri kuti dziko lapansi likukamba za mutu ngati umenewu pa nthawi imene ifeyo ngati dziko, ngati Amalawi, tikupita ku masankho a 2025. Kodi tikuchita zotani pa nkhani ngati zimenezizi kuti anthu olumala atenge nawo gawo pa nkhani za utsogoleri osiyanasiyana, atenge nawo gawo pa nkhani za ziganizo zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'Malawi muno? Ndipo mkulu wa bungwe loona za ana aulumali la Parents of Disabled Children Association of Malawi, PODCAM, Mayi Linus Manduwa ati mpofunika kuthandiza amayi aulumali popeza akupitilirabe kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Kwambiri polingalira amayi kuli za tingati gender based violence, nkhanza zimene zimachitika kwa amayi. Amayi ambiri olumala amachitiridwa nkhanza chifukwa choti anthu amatenga ngati ndi anthu opanda ntchito kapena amatenga mwayi potengera ulumali wawo. Dziko la Malawi linayamba kukondwerera mwezi wokumbukira anthu aulumali mchaka cha 2015 pofuna kudziwitsa anthu za ufulu wa anthu aulumaliwa, ndipo chaka chino mutu wokumbukira mweziwu wagona polimbikitsa anthu kuti azithandiza anthu aulumali kuti azikhala ndi mpata wokhala m'maudindo osiyanasiyana, kuphatikizapo andale. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Mu nkhani zakunja, anthu mdziko la United States of America lero akuponya voti yosankha president watsopano wa dzikolo pakati pa yemwe akuyimira chipani cha Republican, a Donald Trump, ndi oyimira chipani cha Democratic, a Kamala Harris. Pomwe amalankhula pa misonkhano yokopa anthu yomaliza ku Pennsylvania ndi madera ena, aliyense mwa awiriwa wati apambana pa chisankhochi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa manja ya Queens posachedwapa yagonja m'masewero onse opimana mphamvu ndi South Africa. Mu studio muno ndili ndi Praise Majawa, mmodzi mwa atolankhani athu ankhani za masewero. Praise, takulandira mu nkhani zathu. Tathokoza kwambiri, Mike. Zavuta ku South Africa. Ukuona kuti chikuchititsa kuti timu ya Queens isamachite bwino ndi chani? Yamene afotokozera, zavutadi ku timu imeneyi ya Malawi Queens ku South Africa. Masewero atatu onse kugonja. Masewero oyamba anagonja ndi zigoli zokwana 68-31, ndipo katione zigolizo nzochulukirapo kutengera ndi zimene timu ya Malawi inagoletsa. Kwenikweni chomwe chikuvuta ndi nkhani yokhudza timuyi. Osewera amene amachita bwino ambiri anasiya kusewera, ena kukula, ena basi kuti andasiya pachamati, ena akavinavina amasiya zili bwino, ena anasiya choncho. Nde pali zambiri zomwe zikuchitika, komanso mbuyomu takhala tikulephera kupeza atsungwana oti aloweno m'malo mwa anthu amene anasiya muja. Tili ndi asungwana osiyanasiyana. Jane Chimalira anali captain wa timu ya Malawi Queens, Takondwa Luwazi. Pano tikamba za Mwawi Kumwenda. Kodi Mwawi Kumwenda akadzasiya, amene adzakhale goal shooter wa Malawi wabwino adzakhala ndani? Joyce Mvula. Pano tikamba zake na Tendai Masamba akusewera panowa, akuoneka achisodzera ina Shabelo Bengo. Amenewa akamasiya, adzilowa m'malo mwawo ndani? Ndeni mwina ndi mavuto amene apangitsa kuti timu ya Malawi isamachite bwino. South Africa tikambayi, mbuyomu yakhale kuopa kwambiri timu ya Malawi Queens, koma pano singayiopenso South Africa. Pano ndi mafumukazi ampira wamanja kuno ku Africa ili pa number 1, pa number 2 pali timu ya Uganda, pa number 3 pamene pali timu ya Malawi kuno ku Africa. Pomwe pa dziko lonse South Africa ili pa number 5, Uganda yomwe nthawi yayitali takhala tikuimenya ili pa number 6, timu ya Malawi ili pa number 7. Ndi nkhani imeneyo ndiyokhudza kuti adindo komanso amene akuyang'anira timu imeneyo pakadali pano achita zotani kuti timu imene ichite bwino. Fake ilinso ndi mpikisano cha wa matimu amuno mu Africa omwe uchitika kuyambira pa 9 mpaka 14 December mdziko lija la Namibia. Kodi apanga zotani kuti kumeneko mwina nkukachita bwino? Kapena mwina nkutheka kuti kukonzekerako tiziyambira kutali, kaya mwina kuyambira ma secondary muja, kaya ma primary, tizikhalira tukali ndi timu yachisodzera pamene ya dziko ilipo. Ya, zimene zinthu zofunika kwambiri, Mike, kuti tizikhala ndi asungwana oti atha kulowa m'malo mwa asungwana enawo akakhala kuti asiya. Mwina mchingerezi timakamba za long term plan, kumakhala ndi dongosolo la nthawi yayitali kuti kodi akadzasiya amene ali panowa, tidzalowa m'malo mwa ndani? Kukhala ndi under 15, kukhala ndi under 16, kana under 17, under 20. Pano kamba za under 21 yomwe akupita mdziko lija la Gibraltar, masewero a 2025 World Cup. Kodi asungwana amenewo tidzasunga bwanji? Asungwana amenewo akakachita bwino kana sakachita bwino, akakhalabe kuti akudziwa kuti wambendera oyimira dziko mpira umayenda chonchi. Ndi tikuyenera kusunga asungwana amenewo kuti mwina kutsogoloko nkuchita bwino. Ndiye masanawa mu chikho cha Castel kuliso masewero, tatiuza zambiri. Ya, kuli masewero. Timu ya Silver Strikers yomwe yochokera kugonjetsa timu ya Mighty Mukuru Wanderers masewero amu Airtel Top 8 ikhale kusewera ndi timu ija ya Panthers, masewero amu ndime ya matimu 32 pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Silver inamenya Wanderers 1-0 pa bwalo la Bingu mu Top 8, Binwell Katinji kumeneko. Ndelero ali ndi masewero pa Silver, pomwe pa Kamuzupa pali masewero a timu ya Mighty Mukuru Wanderers isewera ndi timu ya Chipoka United ya kumangochi. Masewero amene ndi wa round 32. Silver inatsiriza inagonja mu ndime yotsiriza ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu Castel chaka chatha pa mapenalty 4-2, pomwe Wanderers yomwe kusewera ndi Chipokayi inatuluka ndi Bullets yomweyo mu ndime ya masemifinal. Ni nkhani yoti kodi Meke Mwaselero apepesa bwanji otsatira timu ya Mighty Wanderers? Zakhale zikuvuta pakati pa mu ligi, sizikuyenda. Top 8 atuluka, anampatsa ntchito kuti atenge zikho ziwiri, ndi kuti yatsala ndi ligi ndi Casteloyo. Ligi ali pa number 2. Kodi Castelo lero angachite bwanji? Ali ndi mwayi waukulu poti timu imene akumenya nayo. Ikuoneka kuti papepala ndiyo chopera kumphamvu kwambiri kuyerekeza timu ya Wanderers, ndiye mwina lero athu opambana, koma kutsogolo kuti Mekeyo atenga katundu ameneyu, komanso TNM Super League ali ndi mwayi otenga, ndi zonse zili pa Kamuzu Stadium komanso ku Silver Stadium. Mwina mwansangasanga, pamene tikumaliza gawo limene la zamasewero, Praise, ndikumva kunena kuti timu yathu ya mpira wa miyendo koma ya amayi sitenga nawo mbali mu COSAFA. Chifukwa chani kodi? Ya, timu yake imeneyi ndi ya under 20 ya tsikana osapitira zaka 20. Paja ya Scorchers inatenga nawo gawo mu COSAFA yomwe yangotayi, inatuluka mu ndime ya semifinal. Akukamba nkhani yokhudza kuti anawo zamochedwa. Mpikisano umene wa under 20 wakhala usakuchitika kuchokera 2019, ndi bungwe limene la COSAFA linali lisanawuze ma association amene ali pasi pake kuti mpikisano uja chaka chino ulipo. Ndi akuluakulu a Football Association of Malawi, tamva Gomezani Zakazaka imwe ni mkulu azofalitsa nkhani komanso za mipikisano kufamuko kuti satenga nawo gawo kamba kuti anawuzidwa mochedwa, adziwa mochedwa zinthu zimenezi. Pamwina kutsogoloko tikuyenda kumatenga nawo gawo mipikisano ngati imeneyi kuti timu yathu zimene ndanena ndi Malawi Queens zidziwa kuti akachoka timu achawinga Alowa malo ndawa. Letisha Chinyamala adzachoka lero, Chimwemwe Adisa akadzachoka lero, alowa malo ndawa ana kubwera kumbuyo. Praise, ndathokoza kwambiri kuti watibenthulira momveka bwino mu chigawo chathu cha zamasewero mu nkhani masanano. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri, Praise Majawa, mmodzi mwa atolankhani athu amene amalemba nkhani zokhudza masewero kuno ku MBC. Ndipo pomaliza nkhanizi, bwanji tikumbutsenenso mitu yake. Boma lapempha kuti anthu asamangokhulupirira zina zilizonse zomwe ena akumati achita kafukufuku mdziko muno. Anthu a mdziko la United States of America lero akuponya voti yosankha president watsopano. Ndipo nthambi yoona zakafukufuku mu unduna wa zamalimidwe ya Chitedze Research Station yachenjeza kuti mbewu zina zamakolo zitheratu ngati alimi salimbikitsidwa kumazilima. Kumbukirani kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, ndikufunirani masana opambana.